El viento del Nervión azotaba las ventanas de la peluquería como si el río mismo estuviera furioso conmigo. Isabel, no puedes seguir así. Esto es una locura, gritó Lucía, su voz rompiéndose como un cristal bajo mis pies. Y entonces, en un arrebato que aún me quema el alma, me empujó contra la pared, su mano temblando en mi hombro, antes de inclinarse tan cerca que pude oler el jazmín de su perfume mezclado con el miedo. Me llamo Isabel y en Bilbao, donde el mar del Cantábrico choca contra las montañas como un amante celoso, aprendí que el amor no siempre llega con fanfarrias de tambores vascos o el eco de las fiestas de San Mamés. A veces se filtra como la niebla del puerto, sutil y asfixiante, hasta que te ahoga en sus verdades ocultas. Tengo 32 años, trabajo como restauradora en el Museo de Bellas Artes, donde paso horas devolviendo vida a lienzos polvorientos que susurran historias de pasiones prohibidas en la España de Goya. Pero mi propia historia, la que me desgarra por dentro, comenzó hace 5 años, en esa misma peluquería de la calle Ercilla, un rincón estrecho y cálido lleno de tijeras que cortan más que cabello, cortan ilusiones. Lucía era mi peluquera, mi confidente, mi imposible. Alta, con ese cabello rubio que caía como cascadas de trigo en los campos de La Rioja, ojos azules que brillaban como el acero de los astilleros bilbaínos, y una risa que hacía que los clientes olvidaran sus preocupaciones. Ella, heterosexual hasta la médula, casada con un tipo anodino llamado Javier, un ingeniero que pasaba más tiempo en plataformas petrolíferas del Mar del Norte que en su propia casa. Yo la quería en silencio, en las miradas robadas mientras ella peinaba mis mechones castaños, cortos y rebeldes como mi espíritu vasco. Isabel, ¿por qué siempre eliges el mismo corte? ¿No te cansas de ser tan predecible?, me decía con esa sonrisa pícara, ajena a cómo sus dedos rozando mi nuca me encendían como una hoguera de la noche de San Juan. Todo empezó a torcerse en una tarde de otoño, cuando las hojas de los plátanos en el arenal caían como confesiones no dichas. Entré en la peluquería huyendo de una tormenta que parecía reflejar mi tormenta interna. Acababa de romper con mi última novia, una catalana efímera llamada Marta, que me dejó por un hombre más estable. Las lesbianas como tú siempre complicamos todo, me espetó antes de irse. Lucía me vio entrar empapada, con los ojos rojos y sin decir palabra, me sentó en su sillón. Hoy no cobro, amiga. Hoy arreglo más que tu pelo. Sus manos eran mágicas como las de una curandera en las aldeas de Vizcaya, separando mechones con ternura mientras yo derramaba mi alma. Le conté todo, el vacío, la soledad en una ciudad que vibra con parejas paseando por el Guggenheim, el peso de ser la soltera eterna en las reuniones familiares donde mi madre, devota de la Virgen de Begoña, rezaba por mi conversión. Ella escuchaba asintiendo, su aliento cálido en mi oreja. Javier y yo. Bueno, no es un cuento de hadas. Él está siempre ausente y yo aquí, cortando cabellos ajenos mientras el mío se marchita. Fue la primera grieta en su armadura heterosexual. Pero yo, tonta, lo atribuí al vino tinto que compartimos después, un chacolí fresco que nos soltó la lengua. Esa noche caminamos por las 7 calles, las venas antiguas de Bilbao, riendo de tonterías, y por un segundo, su brazo rozó el mío bajo la luz de los faroles. Sentí un chispazo, pero lo ignoré. Lucía era recta como la ría en calma, yo, la curva peligrosa. Los meses siguientes fueron un baile sutil, como el aurrescu en las fiestas. Ella me citaba más a menudo, inventando excusas para charlas largas. Prueba este tinte, Isabel, te hará parecer una diosa vasca. Yo iba hipnotizada por su voz ronca, por cómo pronunciaba mi nombre con ese acento bilbaíno puro, arrastrando las erres como el viento en el monte Archanda. Pero el conflicto latía debajo, Javier regresaba de sus viajes y Lucía se transformaba. De risueña y abierta pasaba a callada, con ojeras que delataban noches de discusiones. Una vez, la pillé con un moretón en el brazo disfrazado de tropezón en la cocina. No es nada, tonta, dijo, pero sus ojos gritaban otra cosa. Yo quería confrontarla, abrazarla, pero el miedo me paralizaba. ¿Y si la perdía? En Bilbao, donde las amistades son como el acero forjado, perder a Lucía sería como perder un pulmón. Entonces llegó el secreto que lo cambió todo. Era diciembre con las luces de la Navidad iluminando el casco viejo como estrellas caídas. Yo estaba en una exposición en el Azcuna Centroa, rodeada de arte contemporáneo que me hacía sentir viva, cuando recibí su mensaje: necesito verte. Ahora. En el Parque Doña Casilda. Corrí bajo la llovizna,
el corazón martilleando como el tambor de una damborrada. La encontré en un banco envuelta en un abrigo rojo como la bandera icurriña, fumando un cigarrillo con manos temblorosas. Isabel, Javier. Me engaña. Lo supe por una foto en su teléfono. Una mujer en Aberdeen, riendo con él en un pub. Sus palabras cayeron como granizo. La abracé por primera vez, su cuerpo rígido al principio, luego derrumbándose contra el mío. No sé quién soy ya, sollozó. Pensé que nuestro matrimonio era sólido como las murallas de la ciudad, pero es arena. Aquella noche en mi piso pequeño en Abando con vistas al rascacielos de Iberdrola, le preparé un caldo caliente de esos que mi abuela hacía con patatas y chorizo, remedio para el alma rota. Hablamos hasta el alba, deshilachando sus miedos. Ella confesó su infancia en un pueblo de Guipúzcoa, donde el machismo era tan denso como la niebla, y cómo se casó joven para escapar. Yo le conté mis propios demonios, el rechazo de mi padre cuando salí del armario a los 18, en una cena familiar donde el cordero asado se enfrió en silencio. Eres valiente, Isabel. Yo envidio eso. Su mano en la mía duró demasiado, y por un instante el aire se cargó de electricidad. Pero ella se apartó murmurando, somos amigas. Solo amigas. El entendimiento falso se instaló como una niebla persistente. Yo interpreté su cercanía como coqueteo, un puente hacia lo que anhelaba. Empecé a soñar con ella, besos robados en el funicular de Archanda, paseos por la Gran Vía donde sus labios rozaban los míos bajo la lluvia. En la peluquería, mis visitas se volvieron febriles. Córtame más corto, Lucía. Hazme nueva. Ella reía, pero sus ojos se demoraban en mi cuello, en la curva de mi clavícula. Una tarde, mientras me lavaba el pelo en el fregadero, sus dedos masajearon mi cuero cabelludo con una lentitud que me dejó sin aliento. Tienes la piel tan suave, susurró. Levanté la vista y allí estaba, esa mirada, no de amiga, sino de alguien al borde del abismo. Pero el destino, caprichoso como el bocho en las regatas de la ría, tenía otros planes. Javier descubrió nuestras charlas. Una noche irrumpió en la peluquería al cierre, oliendo a whisky escocés. Tú. La maricona que le llena la cabeza de basura a mi mujer, rugió, señalándome. Lucía se interpuso, pálida como el mármol de la catedral. Basta, Javier. Esto no es por ella. Es por ti, por tus mentiras. La pelea fue brutal, verbal, como un torbellino en el interior de la tienda. Él la acusó de convertirse por mi culpa, de traicionar su lecho conyugal. Yo intenté mediar, pero él me empujó, un gesto que dolió más en el alma que en el cuerpo. Aléjate de ella, o te arrepentirás. Lucía gritó, lágrimas surcando su rostro, vete. Hemos terminado. Esa noche ella vino a mi casa, destrozada. Nos sentamos en el suelo de mi salón, con una botella de sidra asturiana entre nosotras, brindando por la libertad. Isabel, ¿qué soy yo sin él? ¿Una heterosexual rota, o algo más? Su pregunta colgaba en el aire, y yo, con el corazón en la garganta, acerqué mi rostro al suyo. Nuestros labios se rozaron, un beso tentativo, dulce como el membrillo de las postres navideñas. Fue como si Bilbao entero se detuviera, el tráfico en el puente, las gaviotas en el muelle. Pero ella se apartó jadeante. No puedo. No estoy lista. El rechazo fue un puñal, pero lo entendí. O creí entenderlo. Los días siguientes fueron un limbo gris, como el cielo sobre el monte Pagasarri en invierno. Lucía cerró la peluquería por reformas, pero yo sabía que era para lamer sus heridas. Intenté llamarla, pero sus mensajes eran fríos, necesito tiempo, Isabel. Por favor. Yo vagaba por Bilbao como un fantasma, pasando por el mercado de la Ribera, comprando pinchos que no comía, recordando cómo una vez compartimos una ración de bacalao al pil-pil, riendo hasta que nos dolía la barriga. Mi trabajo en el museo se convirtió en refugio. Restauraba un retrato de una noble vasca del siglo XIX, una mujer de ojos fieros que parecía mirarme con complicidad. ¿Tú también amaste en secreto?, le preguntaba al lienzo. El primer conflicto gay-GT estalló en una fiesta de amigos comunes, en una sidrería de Las Arenas, al otro lado de la ría. Era la celebración de la Berri Eguna, el Día de la Patria Vasca, con icurriñas ondeando y canciones que hablaban de libertad y tierra.
Lucía apareció delgada, con un vestido negro que acentuaba su palidez, acompañada no por Javier, que ya se había mudado a un piso en Deusto, sino por una prima suya, una tal Elena, rubia y ruidosa como un chalaparta. Isabel. Ven, baila con nosotras, me llamó Lucía, pero su voz era forzada. Bailamos el Sokasarian, la cadena humana, pero cuando Elena la abrazó demasiado cerca, algo se rompió en mí. ¿Quién es ella?, le susurré al oído, el sudor mezclándose con mi rabia. Una amiga. Nada más, respondió, pero sus ojos esquivaban los míos. La noche avanzó con vino y risas, pero yo bebí demasiado, y en un arrebato, la arrinconé en el baño. Dime la verdad, Lucía. Ese beso. ¿Fue un error? ¿O estás jugando conmigo? Ella se sonrojó furiosa. No juegues tú a la víctima. Yo estoy destrozada, intentando reconstruirme, y tú vienes con tus expectativas lésbicas. No soy como tú. Sus palabras fueron un latigazo. Me empujó no con fuerza sino con desesperación, y salió corriendo, dejando el eco de la puerta como un portazo en mi corazón. Elena me miró con lástima al salir. Dale espacio, Isabel. Lucía. Tiene secretos que ni yo sé. Ese espacio duró semanas, un vacío que me consumía. Empecé a investigar, no por desconfianza, sino por el pánico de perderla del todo. Una tarde en el Café Iruña, ese rincón modernista que Hemingway frecuentaba, vi a una amiga común, Maite, bebiendo un cortado. Cuéntame de Lucía, le supliqué. Maite, con su franqueza guipuzcoana, suspiró. Javier no solo la engañaba. Hay algo peor, una deuda. Él apostaba en las regatas, perdió una fortuna. Lucía lo cubrió vendiendo parte de la peluquería a escondidas. Está arruinada, Isabel. Y ahora, con el divorcio, teme perderlo todo. El secreto me golpeó como una ola en Sopelana. ¿Por qué no me lo dijo? ¿Miedo a mi compasión, que viera su vulnerabilidad como debilidad? La comprensión llegó demasiado tarde, envuelta en un malentendido profundo. Una mañana de febrero con nieve inusual cubriendo las torres de la iglesia de San Antón, recibí una llamada de Javier. Ven a mi piso. Lucía está aquí, y necesitamos hablar. Mi pulso se aceleró, reconciliación. ¡Oh, trampa! Fui temblando bajo mi bufanda de lana euskaldún, al bloque anodino en Santuchu. Él abrió la puerta, ojeroso con olor a tabaco rancio. Pasa. Ella no quiere verme, pero tú. Tú eres su amiga especial. En el salón, Lucía estaba acurrucada en el sofá, rodeada de cajas de mudanza. Al verme se levantó como un resorte. ¿Qué haces aquí? Él te llamó, ¿verdad? Maldito. La discusión estalló como pólvora en una pólvora de fiestas. Javier nos acusó a ambas, a ella de volverse loca por una tía, a mí de seducirla como una loba. Lucía, llorando, gritó, Isabel no ha hecho nada. Tú destruiste todo con tus mentiras. Pero entonces el bombazo, Javier sacó un sobre. Firma esto, Lucía. La hipoteca de la peluquería está a mi nombre. Si no quieres que te arruine, olvídate de ella. Era chantaje puro, un secreto más oscuro, él había falsificado documentos para atarla. Yo intervine, furiosa, esto es ilegal. Llamemos a la policía. Pero Lucía me miró con ojos de traición. Tú no entiendes. Si lo hago público pierdo todo, la tienda, mi reputación en Bilbao. Mi familia me repudiará. Vete, Isabel. Tú complicas todo. Me empujó hacia la puerta, sus manos en mi pecho, el rostro contorsionado por el pánico. Sal de mi vida. Corrí bajo la nieve, el frío calando hasta los huesos, sintiendo que Bilbao, mi Bilbao, me rechazaba. ¿Cómo había pasado? Yo que la amaba en silencio, convertida en villana de su tragedia. Esa noche sola en mi piso con el rumor del tranvía como único consuelo, lloré hasta el amanecer. El malentendido era un abismo, ella pensaba que yo la juzgaba, que mi amor era posesión, yo que su rechazo era homofobia internalizada. Pero debajo latía el verdadero conflicto, su heterosexualidad no era una elección, sino una jaula dorada construida por años de expectativas vascas, donde las mujeres como ella debían ser madres, esposas, no exploradoras de sombras.
Semanas después el destino nos reunió de nuevo en el lugar menos esperado, el hospital de Basurto. Mi madre había sufrido un ictus leve y yo velaba en la UCI, recitando rezos que no creía. Lucía apareció en la puerta, con un ramo de margaritas silvestres, como las que crecen en los acantilados de Baquio. ¿Cómo está? Su voz era un hilo. Nos sentamos en la sala de espera, el olor a desinfectante mezclándose con nuestro silencio. Perdóname, murmuró. Javier se fue a Escocia con su amante. Firmé los papeles, perdí la peluquería. Pero... te extrañé. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Yo tomé su mano, y esta vez, no se apartó. Yo también. Pero duele, Lucía. Tus palabras. Me hicieron sentir sucia. Hablamos por horas desentrañando capas. Ella confesó su bisexualidad reprimida, amores juveniles con chicas en el internado de Vitoria, ahogados por el miedo al escándalo familiar. Pensé que Javier me curaría. Pero tú. Tú me haces cuestionar todo. El beso en mi piso no había sido un error, era un despertar. Sin embargo, el conflicto no cesaba, su divorcio era un escándalo en su círculo, y mis amigos me advertían, es una hétero confundida, Isabel. Te romperá el corazón. La presión era asfixiante como el bochorno antes de una galerna. La primavera llegó a Bilbao con ferocidad, como un toro en Pamplona, trayendo consigo decisiones que me desgarraban. Lucía y yo empezamos a vernos en secreto, paseos al amanecer por la ría, donde el sol teñía el agua de oro, y compartíamos confidencias en bares escondidos del casco viejo. Sus besos eran tentativos al principio, como probar un pincho nuevo, pero pronto se volvieron urgentes, llenos de la pasión contenida de años. Te quiero, Isabel. De verdad, me susurraba en la penumbra de mi dormitorio, su cabeza en mi pecho, mientras el viento traía ecos de fado portugués desde algún balcón vecino. Pero el idilio era frágil, agrietado por sombras. El primer indicio de traición vino de Maite, en una comida en el restaurante Víctor Montes, con sus paredes de madera oscura recordando juergas de antaño. Cuidado, Isabel. Lucía vio a Javier la semana pasada. En un café de Indauchu. No fue casualidad. Mi tenedor cayó, el foie gras intacto. ¿Qué? Maite, con su copa de Rioja en mano, negó con la cabeza. Ella dice que fue para firmar papeles finales, pero... Vi cómo la miró él. Como en los viejos tiempos. El malentendido se enraizó como hiedra venenosa. ¿Estaba Lucía jugando a dos bandas? ¿Su despertar era solo rebote, un capricho antes de volver al redil heterosexual? La confronté esa misma noche en su nuevo piso alquilado en el Ensanche, un ático con vistas al Guggenheim, reluciente como un sueño moderno. Dime que no lo amas aún, exigí, la voz quebrada. Ella palideció, sus ojos azules tormentosos. Es una mentira. Solo fue por la deuda pendiente. Javier amenaza con contarle a mi familia sobre nosotras. Quiere dinero para callar. El secreto salía a borbotones. Él había descubierto fotos en su teléfono, instantáneas nuestras besándonos en el parque, robadas durante una cena. Si no le pago, lo publicará en las redes, en el grupo de la familia. Mi madre, devota como es, me desheredaría. Sería el escándalo de Bilbao. Lágrimas surcaban su rostro, pero yo sentía la bilis subir. ¿Y yo? ¿Soy tu tapadera, Lucía? ¿Tu experimento lésbico mientras resuelves tu vida hetero? Ella me empujó no con ira sino con desesperación, su cuerpo presionando el mío contra la pared de la cocina. No. Tú eres mi salvación. Y entonces se acercó, sus labios capturando los míos en un beso feroz, salado de lágrimas. Caímos al suelo, envueltas en un torbellino de emociones, pero el fuego se apagó rápido. No puedo seguir así, dije apartándome. Necesito la verdad, toda. Ella asintió, rota. La verdad es que te amo, pero el miedo me paraliza. En esta ciudad, donde todos se conocen, ser diferente es un peso. El conflicto se profundizó con la llegada de la familia. Los padres de Lucía, conservadores de un pueblo en Álava, vinieron a apoyarla tras el divorcio. Organizó una cena en su piso y me invitó como amiga. Fui tensa como un cable de los puentes colgantes de Portugalete.
La mesa estaba puesta con paella valenciana, un guiño a la unidad española que ellos adoraban, y el vino fluía como excusa para las pullas. Su padre, un hombre corpulento con bigote de franquista tardío, me miró de reojo. Así que tú eres la que consuela a mi hija. Cuidado, jovencita. En Bilbao, las mujeres como nosotras sabemos lo que vale un hombre. Su madre, con rosario al cuello, añadió, Lucía necesita estabilidad, no aventuras. La tensión era palpable como el humo de un cigarralo en Semana Santa. Lucía, pálida, defendió, Isabel es mi mejor amiga. Punto. Pero bajo la mesa, su pie rozó el mío, un gesto secreto que me aceleró el pulso. Después en la cocina, mientras lavábamos platos, su madre susurró, hija, Javier llamó. Dice que quiere volver. Dale una oportunidad. Lucía se congeló y yo, oyéndolo todo, sentí el mundo tambalearse. ¿Traición? ¿Opresión familiar? Salí huyendo bajo la luna llena que iluminaba el Arriaga como un escenario trágico. Días de silencio. Yo me sumergí en el trabajo, restaurando un fresco renacentista que hablaba de amores imposibles en la corte de Felipe II. Cada pincelada era un intento de borrar su rostro de mi mente. Pero el destino, ese viejo vasco con chapela, no nos dejaba en paz. Una tormenta azotó Bilbao, una de esas galernas que arrancan tejas y almas. Mi piso se inundó y sin pensarlo, llamé a Lucía. Ella vino con botas de agua y una sonrisa temblorosa. Pasamos la noche secando libros, riendo de lo absurdo, y el deseo nos venció de nuevo. Sus besos eran lluvia en mi piel, susurrando promesas, elegiré. Por nosotras. Pero el alto Trao llegó como un rayo en cielo claro. Era junio con las hogueras de la San Juan encendidas en las playas de Plencia. Habíamos planeado un viaje corto a Getxo, escapando de la ciudad. En el tren, su teléfono vibró. Lo ignoró, pero yo vi el nombre, Javier. Ignóralo, dijo. Pero en la playa, bajo las estrellas, él apareció. No solo con Elena, la prima de Lucía, tomada de la mano. Sorpresa, gritó él con sonrisa lobuna. Tu prima y yo. Bueno, es oficial. Lucía se levantó de un salto furiosa. Traidor. ¿Usaste a Elena para espiarme? La escena fue dantesca, arena volando, voces alzadas sobre el rugido de las olas. Javier confesó, todo fue para recuperarte. Elena me ayudó a seguirte, a saber de tú. Devaneo con ella. Señalándome con desprecio. Lucía miró a Elena, traicionada, tú. ¿Por qué? La prima, avergonzada, balbuceó, quería lo mejor para ti. Javier prometió cambiar. El malentendido se desmoronó. Lucía no había visto a Javier por reconciliación, sino para confrontarlo sobre las deudas, y Elena había sido su aliada involuntaria en el chantaje. Pero el daño estaba hecho. Me has usado a mí para controlarla, grité a Javier, lanzando una piedra al mar. Lucía, entre lágrimas, se volvió hacia mí. Isabel, créeme. Nunca te traicionaría. Pero el dolor era demasiado, la familia, los secretos, las presiones. Me empujó suavemente alejándome del grupo y se acercó su aliento cálido en mi oído. Huyamos de esto. Solo tú y yo. El momento fue eléctrico, el mar como testigo. Pero yo, herida, retrocedí. No sé si puedo confiar. La noche terminó en caos, Javier arrestado por alteración del orden gracias a un guardia local, Elena huyendo en lágrimas y nosotras, solas en la playa, abrazadas bajo la lluvia de estrellas fugaces. El verano en Bilbao se desplegó como un mantón de Manila, con sus procesiones y sus calores sofocantes que hacían que el asfalto del ensanche oliera a alquitrán y promesas rotas. Después de la noche en Getxo, Lucía y yo nos sumergimos en una tregua frágil, un pacto tácito de reconstruir sobre las ruinas. Vendí un anillo de mi abuela, un zafiro de las minas de Zamora para ayudarla con las deudas pendientes, y ella, a cambio, abrió una pequeña peluquería ambulante en mercados locales, cortando cabello bajo toldos rayados mientras yo le llevaba cafés de la viña. Nuestros encuentros eran robados, un beso en el ascensor de Laz, un roce en la feria de Durango, donde el euskera fluía como un río de identidades fluidas. Pero los conflictos no dormían, se enconaban como llagas bajo el sol. Mi familia, enterada del escándalo por chismes del barrio, me convocó a una reunión.
En la casa de mis padres en Deusto, con el olor a potaje de Viernes Santo flotando, mi madre me miró con ojos de cordero degollado. Isabel, hija, esa Lucía. Es una mujer casada, divorciada por tu culpa. ¿Qué dirá la gente en la cofradía? Mi padre, callado fumador de habanos, añadió, en esta tierra, el honor es sagrado. No manches el nuestro con desviaciones. Sus palabras eran veneno dulce, el peso de generaciones vascas donde el amor propio cedía ante el que dirán. Mamá, papá, la amo. Y ella a mí. ¿No es eso suficiente? Salí de allí con el alma en jirones, jurando no volver hasta que aceptaran. Lucía enfrentaba su propio infierno. Su familia la desterró temporalmente, vuelve cuando te cures de esa fase, le escribió su madre en una carta perfumada con lavanda de su jardín a la vez. Sola, recurrió a terapia en un centro LGTBQ de la calle Videbarrieta, y me invitó a una sesión. Sentadas en sillones desgastados, con una psicóloga de acento navarro, desentrañamos nuestras profundidades. Lucía, tu heterosexualidad no era mentira, sino una máscara, dijo la terapeuta. Isabel, tu impaciencia nace del miedo al abandono. Lágrimas compartidas, manos entrelazadas, era catarsis, pero también alto voltaje. Al salir, en la Plaza Nueva, bajo los soportales donde pinchos y chismes se entremezclan, nos besamos sin pudor, desafiando miradas curiosas. Somos libres, susurró ella. Yo creí. El clímax inesperado irrumpió en agosto, durante la Semana Grande, cuando Bilbao palpita con fuegos artificiales y gigantes danzantes. Habíamos planeado una noche mágica, cena en el Europa, luego ver los fuegos desde el puente Zubizuri. Pero en el restaurante con vistas al Nervión iluminado, llegó el mensajero del destino, un sobre anónimo. Dentro fotos granuladas, nosotras en la playa, en mi piso, incluso una de la peluquería donde sus dedos rozaban mi cuello. Adjunta una nota, o tu familia lo sabrá. Javier. Pero no era él, la caligrafía era de Elena, la prima traidora, quien, celosa de nuestra cercanía, había urdido el plan para salvar a Lucía de mi influencia. El pánico fue visceral. Lucía se levantó, derribando la copa de Chacoli. Basta. No más secretos. Corrimos a la calle, la multitud de la fiesta arremolinándose como un mar humano. La encontré en un callejón cerca del Teatro Campos Elíseos, sollozando contra la pared de ladrillo rojo. Isabel, no puedo más. Esto nos destruirá. Mi familia, la ciudad. Todos nos juzgarán. La confronté, el corazón latiendo al ritmo de los tambores lejanos. ¿Y qué? ¿Vuelves con Javier, con Elena, con la normalidad? ¿Me abandonas por miedo? Ella me empujó fuerte esta vez, su rostro a centímetros del mío, ojos llameantes. No entiendes. Te amo tanto que duele. Pero si sigo, perderé todo, mi identidad, mi paz. Y entonces, en ese arrebato, se acercó su frente contra la mía, respiraciones entrecortadas. Ayúdame a decidir. La decisión fue un parto doloroso. Llamamos a la policía esa noche, denunciando el acoso. Elena confesó al día siguiente en comisaría, quería protegerla de sí misma. Pensé que eras una fase. Javier, enterado, huyó a Escocia definitivamente, dejando una disculpa por escrito, fui un cobarde. Sé feliz, Lucía. Pero el verdadero alto trao fue interno. Lucía, en una carta que me dejó en la puerta al amanecer, escribió su rendición. Isabel, te elijo. Pero necesito sanar sola. Vuelve en un mes si aún me quieres. El vacío fue abismal, vagué por la Astenagusía como un zombi, los fuegos artificiales estallando en mi pecho como explosiones de ira y pena. PHNN por su indecisión. Sí. ¿NGCM por su lucha? Absolutamente. En Bilbao, donde la resiliencia es tan dura como el roble, entendí que el amor no conquista solo, requiere sacrificios. El mes pasó en agonía. Restauré un cuadro de Zuloaga, una gitana bilbaína de ojos desafiantes, proyectando en ella nuestra historia. Mis amigos me apoyaron, una noche en el Café Anzoquia, con conciertos punk que gritaban rebeldía, brindamos por amores que duelen pero transforman. Y entonces el 1 de octubre, con el otoño pintando las hojas de ocre, ella volvió. En la peluquería reconstruida, había alquilado un local en el barrio de Santa María, me esperaba con tijeras en mano.
Siéntate, Isabel. Hoy corto de verdad las cadenas del pasado. Sentada en ese sillón familiar con el aroma a gomina y jazmín envolviéndonos, supe que el final sería humano, no un cuento de hadas con boda en la basílica, sino una promesa tejida con hilos imperfectos. Lucía cortó mi cabello con manos firmes, cada tijeretazo un adiós a las dudas. He hablado con mi familia, dijo, su voz ronca por las emociones. Les conté todo, mi amor por ti, mi bisexualidad. Mi madre lloró, mi padre maldijo, pero mi hermana vino anoche. Sé feliz, chiquicho, me dijo. Como en las novelas de Unamuno, donde el exilio interior lleva a la redención. Lágrimas mojaron mi nuca, las suyas el espejo. Nuestra vida se entretejió despacio, como las calles laberínticas del casco viejo. Compartimos un piso en el barrio de Indauchu con balcón a la ría donde veíamos las regatas al amanecer. Ella expandió su peluquería a un salón LGTBQ friendly, cortando cabello de almas diversas, trans de Baracaldo, queer de Gecho, refugiadas sirias que encontraban en Bilbao un nuevo comienzo. Yo en el museo organicé una exposición sobre amores prohibidos en el arte vasco con lienzos que hablaban de pasiones silenciadas. Juntas asistimos a la Bilbao BBK Live, bailando bajo estrellas pop que celebraban la diversidad. Los conflictos no desaparecieron, mutaron. Discutíamos por tonterías, ella queriendo chacoli en cenas familiares, yo prefiriendo sidra ecológica, pero cada riña acababa en abrazos, recordándonos que el amor es un río nervión, turbulento pero vital. Una vez, en Navidad, su familia vino de visita. Tensa como una cuerda del auguru, preparamos una cena con ensalada rusa y turrón, y cuando su madre me tomó la mano, bienvenida, hija, lloramos todas. Mi propia familia tardó más, mi padre en Pascua murmuró, si te hace feliz. Era lo cerca de una bendición que tendría. El clímax final, el que selló nuestra historia, ocurrió en una tormenta de invierno como la que nos unió. Caminábamos por el puente de la Salve, el viento azotando como venganza de dioses antiguos. De repente un trueno retumbó, y ella se detuvo girándose hacia mí. Isabel, en este Bilbao que nos vio nacer y romper, te pido, quédate conmigo. No como amantes secretas, sino como nosotras abiertas al mundo. Sacó un anillo sencillo, de plata con un zafiro diminuto, el que yo había vendido, recomprado. No es matrimonio, es promesa. De crecer juntas. Caí en sus brazos, la lluvia lavando nuestras dudas. Sí, Lucía. Siempre. Nos besamos bajo el diluvio, el puente temblando como nuestro pulso, el Guggenheim al fondo como testigo moderno de un amor eterno. No fue perfecto, hubo noches de celos residuales, visitas a terapia, cartas a Javier pidiendo perdón mutuo. Pero en esa imperfección hallamos lo humano, la capacidad de amar pese al dolor, de elegir la verdad sobre la comodidad. Hoy, 3 años después, Bilbao nos acoge como hijas pródigas. Paseamos por el Arenal con nuestras tazas de café, planeando un viaje a San Sebastián por el camino de la costa. Lucía corta mi cabello cada mes, susurrando, eres mi musa. Y yo en sus ojos veo no solo pasión, sino empatía profunda, por las que luchan en armarios, por las que deciden tarde. Nuestro amor es un tapiz vasco, tejido con hilos de conflicto y ternura, recordándonos que en la tierra de los vascos indomables el corazón siempre encuentra su ruta.